Dans un petit village perdu dans la brume, vivait un chien nommé Brume, trouvé un soir d'orage devant la maison de Mireille, une vieille institutrice solitaire. Depuis ce jour, Brume ne quittait jamais sa maîtresse. Il était calme, presque trop conscient. Certains disaient qu'il comprenait les secrets des hommes. Un matin, Brume disparut. 3 jours plus tard, on retrouva son corps près d'une vieille chapelle en ruine. Pas de blessure, juste ses yeux, figés dans une peur indicible. Autour de lui, des marques étranges dans la terre, comme des symboles gravés par une force inconnue. Le vétérinaire parla d'arrêt cardiaque. Mais dans le village, on chuchotait autre chose. Depuis la mort du chien, des ombres semblaient rôder. Les enfants rêvaient de voix qu'ils ne comprenaient pas. Et les chiens refusaient d'approcher la chapelle. Certains disent qu'on entend encore, certaines nuits, un aboiement lointain. 3 fois, puis un silence pesant, comme une attente. Ce n'est pas Brume qu'on appelle, non. C'est quelque chose d'autre qui attend que nous, on réponde.